At the start of the new Betway Premiership season, this will be the third Arrows and Chippa United kicking off in eThekwini at the same time. Stellenbosch will be Yanele Mbuthuma along with Moremi and Apollos. Goalkeeper Hleza is also the captain. Atsho vele siyabezibhadeli, atsho vele siyabezikhokhile, liyasuka liyankundla. Make them dance, Cameron Danson iphakamisa mnandi, Muremi sebenza lapha ngemuva, yena ke usiphamandla ahleza ozomkhumbula ukuthi-ke wayeyi-infield player edlala-ke kanye Rea Vaya futhi hamba-ke Continental nakutito-ke manje sibilibili. Mike Mamosha, Mosha sobhadala phakathi phakathi, suyele liyabhola bafuna lapha-ke Dion Hoto pelepele abantu basendiya onside. Awu, Hoto, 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 Hoto sebenza lapha-ke bayivezeke ngesinedlule emidlalweni-ke ye-Nedbank Cup namba beganga. Rea Vaya, Tshepang Moremi, Rea Vaya liyadlitha, wenze njani phakathi ebhokisini? Liyangena naleli bhola kodwa-ke phumela ngaphandle nje kwepali nekabi. Cebo lenkosi Mthethwa isidlale ngokhulu ukushesha Orlando Pirates. Dion Hoto phakathi ebhokisini, lithola Apholisa, Apholisa amphazamisa lapha ngendlela, becoming team number 10 edlala ke ne-Orlando Pirates. Nathi ibhola ke manje phakathi ebhokisini, offside Mbuthuma. Mike Mamosha sibheka lapha ke sibilibili, wenze njani Mike Mamosha? Apholisa futhi yangenfesa kamnandi lapha ke Cameron Johnson. Make them dance phakathi ebhokisini, nathi idlwakele liyabhola, sibheka lapha ke Thabo Mabhena edlulisa kamnandi, offside. Oh, the chain lapha bephinde beganga futhi abalapha ke Orlando Pirates, zigagayo, zigagayo, bakhikhe Orlando Pirates. Uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, offside Atito. Nathi ibhola ke manje lakhe lapha ke Dion Hoto bele phela bambela basendiya, wenze njani? Uyefuna ngapha kwenkundla, Rea Vaya phakathi ebox, bafuna Mbuthuma sebenza lapha ke muva. 3 points at stake, buyile ke ngempela iBetway Premiership la uzobona khona ke. He madoda, bafuna ke ukudlala ngomentshisi eduze kwendlu yotshani abawulapha ke Orlando Pirates. Armashesha wenze njani? Ufuna ke ukujikajika, nathi ibhola ke manje le Milford, sibhekana lithuba, sebenza lapha ke Sipho Chaine. Bethi sanibonani, yithi Milford izovakasha, usegijima uye efrijini uyovula ibhodlela ke elineyintambo, yena ke uSibisi nawo lapha ke iDurban City. Apholisa ayiveza kamnandi Mike Mamosha phakathi ebhokisini, nalithuba le-Orlando Pirates, nalithuba uthuba hoho umthabela usekhuzwa ke okwesibili ke manje, hlalise kabumphuthuma nangu Tito ebethi ke ufuna ukuyohlaba adle, yena ke uTito esesebenzile. Mike Mamosha athi Mosha sobhadala, asebefuna ukushaya lapha ke inikanika abawulapha ke Orlando Pirates. Uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka, uzobona, uzobuka. Nayo leyo mpahla, Oswin Apholisa 10 111, biza amaphoyisa, konakele mntanami. Uvula lapha ke isizini ngelihle ke lapha ke igoli ebekuyi-free kick, ebekuyi-set piece. Uzokhumbula ukuthi ke umdlali ke lobukeli othole lapha ke midfielder of the season ngesizini ke eyedlule, waliphakamisa nje lafika lapha kobondeni, laselideflecta leliya bhola yadlala TV, wadlala umtshino satellite, atsho vele siyabe sibhadeli, atsho vele siyabe sikhokhile. Ingakho ngizwa ngithi yahle mnyama, yahle mnyama, yahle mnyama, yahle mnyama. Jekho Menzichili, lidliwe ibhola lakhe lapha ke Rea Vaya ayiveza kamnandi Phuthuma, ayiveza kamnandi Tito, shawa ijubane lapha ke Patrick Tito Masongo Zikakayo, ayijubane ke manje lakhe lapha ke Zikakayo, wenze njani ke Zikakayo? Bhekene noTito, sala phansi lapha ke Zikakayo. Cameron Danson ayiveza kamnandi Apholisa, thatha biza amaphoyisa, konakele mntanami, yavimba lapha ke emuva Olwethu Cele Stones ezoqala phasi ngapha ke lenkundla ke lapha ke Sifiso Mdluli, akumdluli ke manje khena ngaphakathi, amdlalisa kabi yena lo Mdluli, angedlulisa kamnandi lapha ke Mike Mamosha, uyofuna lapha ke Patrick Tito Maswanganye, nakutito ke manje ufuna ukuhamba ngaye lapha ke yena ke Mabhena phakathi ebhokisini, Tito lidla kalula lapha ke ibhola. Deco Chili dluli phakathi ebhokisini, sebenza lapha ke ibhodlela Deco, ayikho. Ethekwini inkundla kuyilapha ke Mbuthuma, ayiphosa kamnandi lapha ke Mbuthuma. Riyavaya nabona Continental ngwanaka, riyavaya, riyavaya, sihamba ke Continental, sihamba ke Continental, sebenza lapha ke muva Mthabe. Make them dance, make them dance. Cameron Dunson amshiya phansi, una uzobuka, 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 uzobuka phezu kwepali ibhola lakhe Dion Hotto. Hayi khona yamaba yinhle ke iphasi yakhe yena ke uStones lapha bekake manje umfumolo lapha ku-Orlando Pirates. Mabena, Mabena basendiya Dion Hotto phakathi ebhokisini, nalithuba ayikhona nathi ibhola le-Orlando Pirates futhi Apholisa ishayisa sandla sibheke lapha ke Olwethu Ntsele. Stones, Stones inkundla ke manje kuye lapha ke Orlando Pirates, sibheke lapha ke Sibilibili wenze njani? Mike Mamosha, Mosha Sopatala, Muremi, Riavaya, Namela Continental, Tito nathi ibhola lapha ke Orlando Pirates beliveza kamnandi lapha ke phakathi ebhokisini, sibhekana lithuba sebenza lapha ke emuva uye lapha ke uStones Mpatha, ngoba ke lokhu ke ukulibamba kwabesandleni Armashesha sebenza lapha ke emuva Dion Hotto kubonisa lapha ke ukumosha emuva ke lapha ke uhleza lapha beganga ke lapha ke emuva abalapha ke Milford benze njani? Bamshiya phansi Apholisa uTino Mpempe, uTino Mpempe play on, make them dance. Cameron Denson, make them dance, bamshiya phansi dlale kabi Deco yena ke sibheke lapha ke Dion Hotto liphakathi ebhokisini avimba lapha ke emuva bawuke iMilford. Mbatha, Tito, Tito Muremi, Tito futhi nangu Tito ke manje ekhipha lapha ke phasi kanokusho Talente Mbatha, Talente jamna lapha ke uTito uzoliphakamisa funa lapha ke Dion Hotto pele pele babela basendiya Apholisa 10-1 biza amaphoyisa konakele Hotto phakathi ebhokisini Apholisa, Apholisa, Apholisa offside Apholisa lingapha ke lenkundla kuyilapha ke Milford. Mdluli eligobe kahle umdluli, eligobe kahle umdluli akubheka nje keshelela ngayo koshulwe nkani Apholisa 10-1 biza amaphoyisa konakele mntanami nathi ibhola le-Orlando Pirates. Tito offside, Tito offside, Tito esidla Muremi, Muremi Apholisa Hotto indoda hleza nathi ke ibhola lakhe lapha ke Dion Hotto e-onside wasebenza lapha ke uhleza evimba lapha ke leli bhola yena ke uhleza Orlando Pirates nathi jubane ke manje ngapha ke nenkundla ho ho phakathi ebhokisini benze njani we Masilela ke tsoni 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 ino Dahleza lidla kalula lapha ke Siyema nathi ibhola ke manje Muremi onside Muremi, Muremi, Muremi Khalakatha Tshepang Muremi bayakuthanda ke lokho abe-Orlando Pirates abalapha ke phezulu uyayiphakamisa i-Orlando yena ke uTshepang Muremi uyakuthanda ke lokho Abdeslam Uwadu uthi nje do like I do nanti ke le bhola lakhe ke uSiyema phasi kanokusho nokusho kana phasi lakhona uyihlalele ihambe noSiyema wabona uMuremi Riavaya, Riavaya namela Continental yadlala TV.